Tybed sut brofiad fyddai bod wedi guddio tu ôl I un o'r coed olewydd hynny yn yr ardd honno a chydig y tu allan I furiau dinas Jerusalem 2000 o flynyddoedd yn ôl. Mae tywyllwch y nos yn dal I fygu'r dirwedd, ond mae awgrymiadau o wawr i'w gweld ar y gorwel dwyreiniol. Yn yr ardd, mae criw o ddynion yn cysgu'n ddwfn ac heb fod ymhell oddi wrthynt, mae un arall sy'n amlwg mewn pob math o eng. Iesu ydyw, wrth gwrs, a'r noson ei arestio. Mae'n gwybod beth sy'n dod. Mae'n gwybod bod gwarchodwyr y deml ar ei ffordd dan arweiniad Judas i'w arestio. Mae'n gwybod y bydd y treial a fydd yn dilyn yn arwain at y ddedfryd o farwolaeth am fod yn wrthryfelwr yn erbyn awdurdod Rhufeinig. Mae'n ymwybodol hefyd y bydd arweinwyr ei gydwladwyr ei hun yn cefnogi'r ddedfryd oherwydd ei bod yn credu ei fod yn gablwr. Mae'n gwybod y bydd yn cael ei wrthod gan bawb ac mae'n gwybod y bydd yn cael ei groesholio ac yn marw. Ac mae y wybodaeth honno yn rhwygo ei enaid yn ddarnau. Ac mewn eng mae'n gweddio deirgwaith ac wrth iddo wneud hynny cawn gipolwg ar ei fywyd emosiynol a'i gyflwr meddwl ac mae'n olygfa anifyr. Mae storm ia o bryder ac ofn yn ymosod arno ar yr un pryd y mae llifogydd o dristwch yn rhy dwfn, yn rhy ffyrnig i'r rwystro, yn ei lethu. Ond gweithaf hyn oll, gwelwn ef mewn gweddi. Ni allwn ond sylwi fodd bynnag ei bod yn weddi gwebachlyd, gweddi sy'n brwydro I godi oddi ar y ddeiar, I fynd y tu hwnt hyd yn oed i'r brawddeg cyntaf. Arglwydd, os yw'n bosibl o gwbl, peidiwch a gadael I hyn ddigwydd. Mae'n ailadrodd hyn drosodd a throsodd, oherwydd ei fod yn cael cymaint o drafferth gyda emosiwn mor aruthrol, fe na all wneud dim byd arall. Mae'n debyg bod pawb sy'n gwylio'r fideo hwn wedi cael profiad sydd wedi bod mor anodd, fel ei fod wedi ein gadael yn brwydro am eiriau, neu efallai hyd yn oed heb eiriau o gwbl. Profiad sydd mor galed fel na allwn wneud synwyr ohono. Feddwl amdano. Siarad amdano. Gallai fod yn brofiad fel colled neu brofedigaeth sy'n profocio tristwch neu ofid dwys. Neu efallai ei fod yn fygythiad sy'n dod drosom ni fel cwmwl taranau ac sy'n ysgogi pryder dwfn. Gall hyd yn oed fod yn brofiad o anghyfiawnder neu o gael cam sy'n ein gadael yn teimlo dicter neu gynddaredd aruthrol. Ond bod y teimladau hyn wedi cymryd drosodd ein bywyd mewnol, ni allwn ddod o hyd I unrhyw eiriau i'w mynegu neu ddisgrifio, nac I ymateb i'r hyn sy'n digwydd I ni. Byddai therapydd yn dweud wrthym fod ein meddwl mewn aliadau fel hyn yn cael lawr, fel y gallwn teimlo'r teimladau hynny y mae'r profiad yn gwneud I ni deimlo. Mae'n ymateb naturiol iawn. Rwyf am ganolbwyntio ar adnod 26 o'n darlleniad o Rhufeiniad Pennod 8. Yn yr un modd, y mae'r ysbryd yn ein cynorthwyo yn ein gwendid, oherwydd ni wyddom ni sut y dylem weddio, ond y mae'r ysbryd ei hun yn ymbil trosom ac o chneidiau y tu hwnt I eiriau. Mae'n ymddangos fel pe bai'n siarad am yr union fathau hyn o brofiadau, pan fo ein teimladau mor ddwys fel ein bod yn brwydro am eiriau. Ceir o hyd i'r adnod hon yng nghanol pennod fawr, pennod pwysig, ac mae'n dod â'i dwy brif thema ynghyd mewn ffordd sydd yn rhyfedd.
Yr ysbryd glân a'n gwendid ni. Mae'n ymwneud a bod yn y sefyllfaoedd anymunol hynny sy'n ein gadael heb eiriau, ac mae'n dweud wrthym fod gan weddi rhan bwysig i chwarae ynddynt. Mae'r Apostol Paul a sgwennodd y geiriau hyn yn esbonio ychydig i'r eglwys yn Rhufain am rôl yr ysbryd glân ym mywyd eglwys mewn byd syrthiedig. Yn y byd hwn, mae ein profiad yn aml yn un o wendid personol a gwrthdaro gyda creadigaeth sydd weithiau yn ymddangos fel pe bai'n gweithio yn ein herbyn. Yr hyn y mae Paul yn ei bwysleisio yw ta'r ysbryd yw ein cymorth ni yn hyn oll. Yn yr adnodau blaenorol, y mae wedi siarad am obaith, am yr oes newydd o adnewyddiad, am obaith am ogoniant tragwyddol, a sut y mae'r gobaith hwn yn ein helpu wrth i ni dioddef brofiadau personol o wendid a phoen. Ond nid y gobaith hwn yw'r unig help sydd gan y credadyn yn yr anhawsterau presennol hyn. Cawn hefyd cymorth eriolaeth yr ysbryd, a dyma'r pwynt sylfaenol sy'n cael ei wneud yma. Yn yr eiliadau hyn, pan fydd cwymp y byd yn taro adref, gallwn gael ein gadael yn hollol ddilefar. Beth sydd i'w ddweud? Gallwn gael ein llethu. Nid ydym yn gwybod beth yw feddwl na'i ddweud i unrhyw un gan gynnwys Duw. Mae dwyster ein teimladau ein hamgau, ac mae popeth arall yn diflannu. Mae'n ddigon bosib cawn ein llethu a teimladau anodd i'r fath raddau fel bod ein gobaith hyd yn oed. Ein gobaith yn y dyfodol hynny yw yn cael ei guddio o'n golwg ni. Ac yn syml iawn, ni allwn ddod o hyd i'r geiriau i'w ddefnyddio mewn gweddi. Mewn gwirionedd, mae'r egni sydd ei angen i weddio yn ormod i ni. Gall hyn ychwanegu at ein anhawsterau. Gallwn deimlo oherwydd ein bod yn brwydro i siarad â Duw, bod ein cysylltiad â Duw wedi ei wanhau. Efallai hyd yn oed wedi torri'n gyfan gwbl. Mae'n teimlo ein bod wedi drifftio oddi wrth Duw, wedi ein chwythu oddi wrtho gan y stormydd ein teimladau. Ac felly, y mae trallod yn cael ei ychwanegu at dristwch neu at bryder. Ac fe all anobaith dechrau sefydlu ei hun yn ein hunaidiau. Nid yw gair Duw yn dod â chysur, ac mae gweddi yn amhosib, ac felly pa obaith sydd i mi. Yr hyn a ddwedir wrthym yma yw ei bod yn bosib iawn ein bod wedi colli golwg ar addewidion Duw. Ond nid yw'r ysbryd wedi gwneud hynny. Hyd yn oed pan taw'r cyfan y gallwn ei wneud yw teimlo a phob galluoedd arall wedi methu, mae'r ysbryd yn parhau i weithio. Nid yw ein cysylltiad â'r tad wedi torri o gwbl, ac nid yw ein cysylltiad a'i gynlluniau ar gyfer y dyfodol y chwaith. Mewn eiliadau fel hyn, fel yn wir ym mhob eiliad arall, mae'r ysbryd glân yn cymryd ein teimladau ac mae'n ein mynegu nhw i Dduw ar ffurf gweddi. Dywed sylwebr wrthym fod rhywfaint o ddfyswch yn yr adnod hon, ynghylch pwy yn union sy'n gwneud o'r ochneidio. Yr ochneidiau hyn sy'n rhyddwfn i eiriau, ydyn nhw'n eiddo i ni, neu ydyn nhw'n berchen i'r ysbryd. Ond credaf fod yr amwysedd hwn yn ddefnyddiol iawn, oherwydd gellir ei gymryd fel arwydd bod yr ochneidio yn cael ei wneud gennym ni a hefyd gan yr ysbryd. Yr hwn mae hyn yn ei ddangos i ni yw bod yr ysbryd yn empathig
ac y mae yn teimlo'r hyn yr ydym ninnau yn ei deimlo. Ond fod yr ysbryd yn teimlo'r hyn yr ydym ni yn ei teimlo, eto nid yw yn cael ei lethu gan y teimladau yn yr un modd yr ydym ni. Mae'r ysbryd yn gallu cymryd ein profiadau, ei deall nhw yn emosiynol, a dal i'w gynrychioli i Dduw a'i cysylltu a chynllun Duw ar gyfer y dyfodol. Efallai bod ein gobaith wedi ei ddisbyddu, ond nid yw ein cysylltiad a'r dyfodol hwn o ogoniant yn cael ei awanhau yn y lleiaf gan hyn. Efallai ein bod yn llawn ymheuon a hyd yn oed dicter tuag at Duw, ond mae'r ysbryd yn parhau i ofalu a mae'n buddsoddiad yn addewid yr atgyfodiad a gogoniant. Ac felly hyd yn oed pan rydyn ni'n cael trafferth i brosesu teimladau sy'n hynod o anodd eu profi ac sy'n ein llethu, yn ein hatal rhag siarad ag unrhyw un hyd yn oed a Duw, rydyn ni'n dal i weddio. Nid oes angen geiriau ar weddi, ond nid ydym yn gweddio pan fyddwn yn teimlo'r teimladau hyn ac yn gwahodd Duw i'w gweld a'i hadnabod. Ac os yw hwn yn fath o weddio, yna'r hyn a welwn yma yw bod gweddi yn chwarae rhan pwysig i'n helpu i brosesu profiadau anodd ac i brosesu'r emosiynau y mae profiadau fel hyn yn ei gynhyrchu. Ac felly mae gweddi yn ein helpu i dyfu hyd yn oed yng nghanol y profiadau yma. Am fod gweddi yn ein helpu i deimlo ac i brosesu ein profiadau, mae gweddi yn ein helpu i dyfu fel bobl. Yn aml fodd bynnag, am resymau di-ri ac unigol, nid ydym yn caniatáu'r teimladau anodd hyn, efallai ei bod yn ein dychryn, neu rydym yn credu bod dangos teimladau fel hyn, neu profi teimladau fel hyn yn rhyw fath o wendid. Fel arfer, nid oes gennym unrhyw syniad pam i ni ddim yn gadael y teimladau yma. Ond mae hyn yn achosi i ni fod yn sownd yn ein twf. Nid ydym yn tyfu, oherwydd rydym yn mynd yn sownd yn y patrwm hwn o beidio a chaniatáu teimlad anodd yma. Gall hyn arwain at iselder, pryder, ddicter neu ddryswch emosiynol. Rydym yn cael ein hannog yma yn yr adnod yma i ganiatáu'r teimladau hyn. Yn wir, mae gweddi yn fodd i ganiatáu'r teimladau hyn. Ond sut allai roi'r teimladau hyn mewn geiriau mwyn gweddio? Wel, does dim angen i chi wneud hyn. Caniatewch y teimladau, gan wybod bod Duw yn bresennol gyda chi, fod ei ysbryd yn gallu mynegu'r teimladau hyn i chi. Teimlwch y teimladau, teimlwch eu ymhresynoldeb Duw a gadewch i'r ysbryd gwneud yr holl siarad. Ond nid yw hyn yn berthnasol i sefyllfaoedd eithafol yn unig. Mae hyn yn berthnasol i'n profiadau dyddiol. Rydyn ni'n teimlo trwy'r amser. Mae gweddi yn ffordd y mae'r teimladau hyn yn cael eu hagor i Dduw, ac wrth eu hagor i Dduw, rydym hefyd yn caniatáu i ni yn hunan eu profi. Mae gweddi felly yn sylfaenol i'n datblygiad fel bodau dynol. Gadewch i ni ddychwelyd i'r ardd honno, lle mae Iesu'n ymgodymu a teitanau ei emosiynau. Wrth i ni ei weld, wedi ei chwipio gan bryder, wedi ei falu gan ofn ac yn chwysu dafnau o waed, rydym hefyd yn gweld rhywbeth arall. Trwy caniatáu'r teimladau hynny, trwy weddio, mae'n mynd trwy'r teimladau. Ac yn y pen draw, mae'n derbyn
yr hyn y mae'n ei brofi. Nid yw'n ei frwydro, ac wrth ei dderbyn, mae'n derbyn ewyllus Duw am ei fywyd, ac hefyd wrth gwrs, am ei farwolaeth. Ac felly mae'n dweud, ond gweneler dy ewyllus di, nid fy ewyllus i. Mae'n teimlo'r hyn sydd ganddo i'w deimlo, ac mae gweddi yn ei alluogi i wneud hyn, nes iddo fynd trwy'r teimladau hynny, ac wrth iddo gwneud hyn, mae'r teimladau yn dod yn rhywbeth arall, yn ei achos ef derbyniad o ewyllus Duw. Gadewch felly i ni ddysgu oddi wrth y dyn perffaith. Gadewch i ni ddysgu gan Iesu sut i deimlo trwy gweddio y mesenoldeb Duw, ac felly i dyfu i ddod yn debyg iddo ef.